Уи пшыхь фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Нобэ адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм пещэр телевизионнэ зэӏущӏэныгъэ хьэлэмэткӏэ. Ди пшыхьым ныщхьэбэ хэтыну къеблэгъащ иджы дыдэ екӏуэкӏа Джэгурэшым и финалым щытекӏуа командэхэм ящыщ зыр, ауэ текӏуэныгъэ командитӏми иратащ ныщхьэбэ лъэкӏыныгъэ зиӏар къэкӏуэну Ботэщей щыщхэращи, я цӏэ къызоӏуэ. Щэнхабзэмкӏэ Ботэщей дэт унэм и директор Мар Тамбий Фатимэщ, адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэ Абидокъуэ Таужан, еджакӏуэхэу моуэ сыкърокӏуэкӏри афэкӏи зэт уи жагъуэ пщӏынкъым. Мэшыкъуэ Ясминэ, Амазонкэ и ролыр дахэ дыдэу зыгъэзэщӏар, капитаныр Шыбзыхъуэ Мурат, Костюмхэр зыгъэщӏэрэщӏа щэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэ, сыт и лъэныкъуэкӏи ядэӏэпыкъуа Хьэбэч Фаризэт жэуэ. Дапхуэдэу зэхэта, зэхэта жыхуэсӏэр фи джэгукӏэра? Мы псор зытеухуэжар сыт? Адыгэбзэ егъэджакӏуэм и дежкӏэ къыщӏэддзэн, Таужан жыӏэт. Фи пшыхь фӏыуэ псоми. Мыр дэ ди етӏуанэ утыкум дыкъихьа. Мы иджыстурей Дыздэджэгуар зытеухуауэ щытар пцӏымрэ пэжымрэ. Мыдей дэ дапеуа жьакуэхэм. Япэ джэгугъуэм Зеикъуэмрэ езымрэ щыджэгуам жьакуэхэм деплъа нэгъуэщӏа. Езыхэр дэ ди сабийхэмрэ нэхърэ тӏэкӏу нэхъ нэхъыжьхэт, я утыку итыкӏэкӏи нэхъ зыужьа хъуауэ, я бзэкӏи нэхъ гъэщӏэрэщӏауэ, нэхъ шэрыуэу псалъэхэу щытхэти тӏэкӏи дыкъытешыныхьурэ дыкӏуа. Арщхьэкӏэ дэ ди сабийхэр хуабжьу еджапӏэм дей къыщагъэлъагъуэм емылъытауэ, утыку къыщихьэхэм дызэрыщымыгугъа жыхуиӏэм хуэдэу апхуэдэу фӏы дыдэу зыкъагъэлъэгъуа. Куэд фыхъут, мащӏэтэкъым. А къомыр зэгурыгъэӏуэныр мы хъыджэбзитӏыр къыщывигъусэкӏэ иджысту Культурэ ехьэлӏа, атӏэ артистизмэм ехьэлӏа ахэра къыщӏэкӏын зыгъэувахэр. Апхуэдэу жыпӏэ хъуну пӏэрэ? Зэмрэт нэмыщӏу. Махуэр къэзгъэсэбэпу мис мы хъыджэбзитӏым тхьэгъэпсэушхуэ яжесӏэну сыхуей. Сыту жыпӏэмэ, айтӏум мыхъуамэ утыкум дыкъинат жэуэ жыпӏэ хъуну. Сценарийр и нэхъыбэр зытхар Фатимэ. Ди Амазонкэм и щыгъыныр зыщӏар Фаризэщ. Хуабжьу щӏэгъэкъуэн къысхуэхъуахэ. Хьэуэ, мыр дэ ди ӏуэху хэлъкъым, уэра зыщӏын хуейр жэуэ жамыӏэу, еджапӏэм дей репетицэ дыщӏами, нэгъуэщӏами, псомкӏи зы махуэ дамыгъэхуу хуабжьу зыкъысщӏагъэкъуа. Тхьэгъэпсэушхуэ иджыри зэ къытезгъэзэнщи яжесӏэну сыхуей айтӏум. Дэ ди Джэгурэшым пэмыщӏу ди еджапӏэм сыт емыкӏуэкӏами, дэнэ деи къыддоӏэпыкъухэр, хуабжьу къыддоӏэпыкъур егъэджакӏуэ хъуами, псоми сыткӏи захумыгъэзами зэи хьэуэ къыбжаӏэнукъым, хуабжьу сэбэп къытхуохъур. Мыхэм я къыхэхыныр уэ зыра зэлъытауэ щытар командэм хэтхэр? Псори зы класс, Таужан? Хьэуэ, Класс зэхуэмыдэхэр. ди класс зэхуэмыдэхэм епщӏанэм, еянэм, ебланэм, еханэм хэс сабии диӏахэ. Сабийхэм дахэплъэри, адрей егъэджакӏуэхэми дачэнджэщри, нэхъ я бзэр нэхъ шэрыуэхэу, нэхъ защӏыфынухэ, нэхъ мыукӏыту утыкум къихьэфыну ахуэдурэ къыхэтхахэ. Дапхуэдэ ӏыхьэу зэхэтахэ Джэгурэшыр? Ӏыхьищу зэхэта япэ ӏыхьэр зытеухуар Ай бетэмал, ар пэжу щытатэмэ, жыхуиӏэра. Етӏуанэр псалъэмакъыр зы псалъэу къожьэ. Ещанэр ещанэр ар иджырей щхьэ зэман къэс езым и пэж иӏэж жэуэ ӏыхьищу гуэшауэ щыт. Фатимэ, сценарий тхыныр си щхьэкӏэ къэсщтэнщи, абы дыщыгъуазэщи, схужыӏэну ар зэрымыӏуэху джэгур. Дауи хуэвгъэкӏуа, дауи ивгъэзэгъа, гушыӏэри хэту. Иджысту си жагъуэ мэхъу Жьакуэ еджапӏэм и лэжьакӏуэхэр къызэрытхэмыс, ахэми жаӏэнт. Ахэри дэ зэрытегъэкӏуа щыхэмыткӏэ фӏы дыдэу лэжьа гупщ ар икӏи. Фэ дауэ фызэрелэжьа сценарием? Ди закъуэ жэуэ жысӏэнми пцӏы соупсыр, узэкъуэтмэ улъэщ, хэмылэжьыхьа щыӏэкъым, зым зы идее къыдитмэ, нэгъуэщӏым зыгуэр и щхьэ къихьэмэ, мыр хъуну пӏэрэт жаӏэмэ, абы дегупсысмэ, абы къытетщӏыкӏыу дигу ирихьмэ. Ахуэдурэ дыщӏт. Ди дей щыӏэми арат си щхьэ илъыр. Макъамэ къэзгъуэтмэ, сэ сцӏыхурэ, сегупсысурэ. Сабийхэм адыгэбзэ щӏэкъуу дыщыт дэ. Нтӏэ, мы зэпеуэр зытеухуэжар ара? Зэпеуэм щыгъэтыжауи еджапӏэм и дей сабийхэр, ну, ӏэджи къыдогъафэ, ӏэджи щрагъэкӏуэкӏкӏэ защӏыдогъакъуэри, адыгэбзэ мыхъумэ урысыбзэкӏэ къызэпсалъэу сыдэкъым, сщыгъуи ара. Зыкъагъасэу уже къыщысхуэзэкӏэ яцӏыхури-щэ, адыгэбзэ къызэрызэпсалъэхэр псори. Аращи, схуей ди адыгэбзэр зыкъиӏэтыну, сабийхэм яцӏыхуну, ирипсэлъэну, хабзэ бзыпхъэхэр псори яцӏыхуну схуейщи, дыхущӏокъур абым. Дэ иджысту девгъэплъ япэ ӏыхьэми. Ныбжьэгъухэ, ӏыхьищу щыта зэпеуэхэм Жьакуэм ейми, Ботэщейм ейми зырызурэ деплъурэ итӏанэ ди псалъэмакъым пытщэжынщ иджысту япэрей ӏыхьэр, еджапӏитӏым яйри. Жьакуэ къикӏыу фэрыщӏыншэу сэлам гуапэ къыфхуэтхьащ. Джэгурэшым хъуэхъукӏэ, хъеркӏэ, иджыри зэ. Дыкъеблэгъащ. Фызыхуейм фи ӏэр нэсыну. Алъэсчырей щӏэблэр дывохъуэхъу. Ди адэжьхэр ӏущу абы егупсысат, ӏэ сэмэгукӏэ псыр къидгъахъуэу дыпсэуну хуэмеят. Дыщыгъуэлъыжкӏэ дэ джабэтесхэм псоми хъуэпсапӏэу диӏэр зыщ, псыр къижу нэху къекӏыну. Самири, Дини, Ашэмэзи зыщӏэхъуэпсыр яхуэсщӏэнт, Инджыджыпсыр уэру къижу къуажэ цӏыкӏур згъэтхъэжынт. Ар жьакуэхэм ди хъуэпсапӏэщ, зы пцӏы хэлъкъым, ди гугъапӏэщ. Зэхэфха напӏэ зэвхэм иджы дыдэ ягу къэкӏар? Сыт къэкӏар? Гъущӏ машинэр уэгум иту, гъуэгу зытетыр умылъагъуу, малъхъэдисым тету зежэу, ягъэпсыну ахэр хэтщ. А жыфӏэхэр зэрыгъэщӏэгъуэн. Хъуну сэри сыныхыхьа фи пщӏыхьэпӏэм зы дакъикъэ. Хьэ бжьын бжьыныху нэху щымэ хъужынщ, хьэ бжьын бжьыныху нэху щымэ хъужынщ, хьэ бжьын бжьыныху нэху щымэ хъужынщ. Хьэ сэ укъыстегущтхэрэ, мыра узэпщэн хуейр? Зыгуэрэ ефщӏэфрэ? Псэуну мыр? ӏэмал гуэр иӏэмэ зыкъевгъэщӏэж. Джэгурэшым дыкӏуэн хуей, догувэ. Тхьэм уигъэпсэу. Уэрей, зэфӏэкӏамэ мыбы и ӏуэхур. ӏукӏащ. Дауэ, дэнэ здэкӏуар? Миси щылъи. Лӏащ, къыбгурыӏуэрэ? Лӏащ! Сыт иджы сщӏэжыныр, хьэпсэ ӏуэху сыхъуну мыгъуэ иджы, ди джэгурэши дауэ хъужыну, а дыдыдыд. Ай, си щхьэр, си щхьэр. Сыт хъуар? Сыт мыдеж щыщылъыр? Сыту фӏыт узэрыпсэур, си гъащӏэм зыми апхуэдэу сыщыгуфӏыкӏакъым. Сэ укъызэуэлӏакъым, улъэпэрапэри уджэлащ. Сыт хъуами сымыцӏыху, ауэ сэ зы гъэщӏэгъуэн гуэрхэр си нэгум щӏэкӏащи, ай, бетэмалэр пэжу щытам аратэкъэ. Сыт щӏэкӏар? Дэри къыджеӏэ. Уей вжесӏэнмэ, фыкъэдаӏуэ. Джэгурэшым дыкӏуауэ, жьакуэхэмрэ дэрэ ди зэпеуэр гуащӏэ дыдэу екӏуэкӏауэ. Хьэкумыщӏэхэр къыщӏохьэжри, Шэрджэс Асят текӏуар жиӏэну псалъэ иратри. Хэт-хэт текӏуар? Сцӏыхукъым, згъэушыжащ. Сэ псалъэжь зэхэсхащ жьакуэхэм ятеухуауэ, Удыр и щхъухьым ехьыж. Мыдэ ей, жьакуэ псори къэсагъэхэщ итӏанэ. Мо нетӏэрейр къакӏэрыхуа гуэру къыщӏэкӏынущ. Хъунщ, хъунщ жыфӏар, фынытехьэхэ. Зэхьэзэхуэр дэ щӏэддзауэ, фыкъыдэплъ, адыгэ лъэпкъыр, щыгъупщакъым ди бзэхэр. Доцӏыхужыр дэ ди хабзэр, ди нэмысри дыӏыгъыж. Холэжьыхьыр абы кууэ, яухуауэ джэгурэш. Япэрейр зытеухуар сыт иджысту дызэплъар? Капитаныр щысщ езы а джэла дыдэр. Ущраудам щыгъуэ сыт жыпӏа плъэгъуар, Мурат? Пщӏыхьэпӏэ къыщыслъэгъуат. Пщӏыхьэпӏэ уи нэгу щӏэкӏа ара? Джэгурэшым дыкӏуауэ, жьакуэхэмрэ дэрэ зэрыжысӏам хуэдэу абдеж дыдэм ди зэпеуэ гуащӏэ дыдэу екӏуэкӏауэ сыту. Текӏуар жиӏэну нэса дыдэу сыкъызэрыушыжари стари псори къыжысӏэжа. Жьакуэхэм ягъэлъэгъуар сыт абдей? И гугъу дыгъэщӏ. Къикӏыр. Жыӏэт, Фаризэт. Фантастикэм теухуауэ ящӏауэ тӏэкӏу слъэгъуа сэри абдейм. Къалъэтыхьу машинэхэм я къэкӏуэныр псы къижыныра къуажитӏри гъэмахуэ хъумэ. Псым и темэр куэду телъа абдей. Дыцӏыхуакъым. Дызэтехуэурэ кӏуа. Ахэми псы гукъеуэ яӏэти, ахэми и гугъу ящӏа. Дэри псы гукъеуэ диӏэти, гъэмахуэкӏэ дэри и гугъу дыщӏа. Дызэрыцӏыхуа хуэдэу дызэтехуа Удым щхъухь ящӏри къыздахьат къыттекӏуэнуи. Дэ ди дей зы псалъэжь Фатимэ хилъхьат, удыр и хущхъуэм ехьыж жоуи. Ари теухуа. Дызэпсэлъа хуэдэ хъуауэ. Псым ехьэлӏа зэпсэлъэныгъэм щыжаӏэкӏэ псори хукъуэплът администрацэм и тхьэмадэ къуэдзэ моуэ щысти, мо ящӏрэ хукъуэплът сыту пӏэрэ жиӏэну жаӏэурэ дыхьэшхт езырикӏи. Ар гушыӏэм и гъусэу фызыхуэныкъуэри къэвгъэлъэгъуа къыжыфӏа пэжкъэ? Апхуэдэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ утыку ихьа хъуа псалъэм щхьэ. Сыту пӏэрэ етӏуанэ ӏыхьэ зытеухуар-тӏэ? Жьакуэм яйри фэ фейри. Етӏуанэр жьакуэхэр тыншу слъэгъуфакъым, мыр згъэхьэзыру ситурэ. Абы яйри сщӏэсакъым, Сепарат еуэ, шэ еуэ. дыщӏэс дыдэтадэ. А, сепарат шэщӏэху псалъэр зэрызиубгъуара, мобдежым жаӏар мыхуэдиз хъумэ, я дей кӏуэжа иужькӏэ мыпхуэдиз здэхъуар. Ар тӏэ ялъэгъуам тращӏыхьын. Ныбжьэгъур укуэдмэ, жэуап ептыжрэ зэманыфӏ къехьи укъыкӏэроху. Хэт и ватсап? Уи ӏуэху щӏэи, хэт сэ тӏанэ узэрыхуейм хуэдиз дауэ уи ватсапми? Фи пщэдджыжь фӏыуэ, нэхъыфӏыжу. Алыхь сыкърихьэлӏэжамэ ди шэщӏэхум. Си гур бэмпӏат. Е мыр дэнэ щыӏэ жэуэ фыкъысщӏэмыупщӏа? Зы махуэ езыр-езыру лажьэу шэщӏэху къэсщэхуатэкъэ? Тхылъым деплъурэ зэтедгъэувэщ, Шэ пэгунышхуэри иткӏэри зэщӏэдгъэнамэ, кхъухьлъатэшхуэ ди унащхьэр трихыу щхьэпрылъэт нэхъ пщӏэтэкъым. Зэ вут, зэ зджызджт. Шэ зэрычынакъри къытриудри къызжьэхикӏащ, си шэ тӏэкӏури ӏисраф хъуащ. Тыкуэнтесми тӏихыжакъым. Сэ тэрэз дыдэу фэсщащ, фэ фкъутамэ, сэ абы хузиӏуэхукъым, жиӏэри. Динэ и ӏэр лажьэ шэщӏэхужьым, Алыхь къылъэщӏыхьэн щымыӏэ, жысӏэри сыкъеуэкӏыжащ. Нэхъ гъэщӏэгъуэн дыдэр пщӏэрэ? А кхъухьлъатэхэм зэран яхуэмыхъун папщӏэ, ди унащхьэхэр захуэ тщӏыжын хуейуэ жаӏэ. Уо, нэхъыкӏэщ, жыпӏэр сыт? Къыдырет ар зэрытщӏын ахъшэр. Уэрей, мы къэралыр гъэщӏэгъуэнмэ. Илъэс зытӏущкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, мыпхуэдэ къабзэу хъыбар къыщыӏум щыгъуэ, ахъшэ нэхъыбэ къыдатынщ, жытӏэри ди унэм цӏыху бжыгъэ щӏэттхащ. Унэм щӏэтха нэрыбгэ къэс мелуан зырыз къыдатыну жаӏэ. Алыхь, си пщыпхъум сепсэлъакӏэ, и къуэмрэ езымрэ ди деж зыкъыщӏатхэну. Сэри си шыпхъумрэ и бынитӏымрэ зыкъыщӏатхэну дызэгурыӏуащ. Къалэм дэсхэр зыхуейпэр аракъэ? Уэ, Дианэ, дэнэ щызэхэпха япэу? Шыбзыхъуеймрэ Акъеймрэ дэгуэшыкӏын хуейуэ. Алыхь, шэщӏэхум сыздэкӏуэм, мес мойтӏум дэгуэшыкӏын хуей хъуащ, жаӏэу зэхэсхакӏэ. Арати, ди къуажэм дэгуэшыкӏын къызытехуэнкӏэ хъунур а хьэблитӏрати, яхуэзгъэфащэри жысӏащ. Фи деж къызэрынэсыжар сэ сщӏэрэ? Дэра жызыӏар? Фэращ. Сыт щыгъуэ? Нышэдибэ жэмхэр дефхъуауэ уэрамыщхьэм фыщытетым, жыфӏэу зэхэсхащ. Уо, къэбгъуэтащ узытепсэлъыхьын. Сытуи утхьэкӏумэ жан езыр. Дэ тырку сериал зэжетӏэжт. Пэжу, абдеж къуажэ трагъэкуэшын хуейщ жысӏат. Пщӏэжрэ, а щӏалэр зэрызэуам папщӏэ, зэрыкъуажэу я щӏыпӏэм икӏын хуей хъуат. Шкӏащӏэм ягъэдела хьэрэтэнэжь нэхъей, унэщӏэсхэм задэтщӏурэ тырку кинохэм дыкъыкӏэрынауэ доплъ. Уэрей, хъунур къытщыщӏамэ. Шэщӏэху псалъэкӏэ зэрыжылэу дызэхуэсауэ. Псалъэмакъышхуи къикӏащ. Иджы фызэбгрыкӏи, белхэр фӏэщӏэлъу нэплъошым фыкъекӏуалӏэ, сыхьэтыр зым ирихьэлӏэу. Иджы фи жьэхэракъым, фи ӏэхэращ лэжьэнур. Къуэ зэвым къыдэж псы цӏыкӏухэр зэхэлъэдэжрэ, зы псышхуэ зэрыхъум ещхьыркъабзэщ. Цӏыху псалъэ зэрыбатэри. Мэкъуатэшхуэр шхийм и деж къыщожьэ. Мис апхуэдэу, шэщӏэхум къежьа зы псалъэм, псалъэмакъышхуэ къикӏащ. Уеблэмэ, къуажэ дэгуэшыкӏыным куэд иӏэжакъым. Жьэр щхьэм и лӏыкӏуэщ, жеӏэ адыгэм. Абы къикӏыр, япэу угупсысэу, атӏанэ упсэлъэн хуейуэ аращ. Етӏуанэ ӏыхьэм и гугъу дывгъэщӏкъэ, Фатимэ Фаризэт. Дэ ди етӏуанэр зытеухуар пцӏырат. Зы къуажэм зы пцӏыупс дэст, ар къуажэм абы и пцӏыр яужэгъуауэ. Сыт жиӏэми я фӏэщ хъужтэкъым. Сыт жиӏэми я фӏэщ хъужтэкъым. Пасэрей хъыбарыжьым мэлыхъуэм и махуэр къыхуэкӏуат, зэ закъуэ пэж жиӏати, зыми и фӏэщ хъужакъым. Арщхьэкӏэ къуажэм яужэгъуати, къуажэм зыгуэрэ къыхуагупсысыну, нэгъуэщӏыну къуажэр щызэхуэскӏэ абдей ди амазонкэри къахуокӏуэр. А амазонкэр а къуажэм щыщ фызу къыщӏокӏыр, мыбы и пцӏыупсыныр пригъэудын щхьэкӏэ арат къигупсысыфар, игъэшыну, и пцӏыр пригъэудыну. Етӏуанэ ӏыхьэм иджы деплъынщи амазонкэр зыхэтыр. Итӏанэ ди псалъэм пытщэжынщ. Сыкъэщӏэж! Сыт хуэдэ пцӏы, зы пцӏы хэзмылъхьэ, урей. Си нэр тедияуэ сеплът, пцӏырэ пэжрэ къызгурымыӏуэжу. Зыкъыщысщӏэжари, си дежкӏэ шабзэ къыщыстриубыдэм, саукӏ жысӏэри си щхьэ къесхьэжьэжащ. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, щӏалэхэр зылъагъу мыхъу бзылъхугъэхэм къагъэзэжащ. Армырамэ, щхьэ сиукӏыну пылъа? Амазонкэщ ар. Кӏуэи щӏэкӏ! Уи пцӏыр дыужэгъуауэ тхуэшэчыжкъым, щӏэкӏ, кӏуэи! Кӏуэи щӏэкӏ! Ари къэбгупсысын хуейкъэ? Уи махуэ фӏыуэ, Фатӏимэт. Нэхъыфӏыжу. Сыту ӏейуэ угубжьа? Мискъэ нетӏэ Мурат къыщӏыхьэри, къедаӏуэт къызжиӏам. Мо ди къуэд мэзым уд щӏэс жи, шабзэкӏэ и лъакъуэм къеуауэ жеӏэ. Уэ дыдыд, яукӏа жыпӏа? Дыужэгъуа мыр. Мыбы пцӏы имыупсыжыну зыгуэр ефщӏэ. Си шхапӏэм псэ ӏуту зы ныщӏыхьэжкъым. Псори игъэшынауэ къуэд мэзым блэкӏыну мэшынэхэ. Сэри а къигъэпцӏахэм сахэтщ. Дохутыр ӏэзэ жери, сигъакӏуэри сигъалӏэ пэтащ. Ерагъыурэ сыкърагъэлащ. Уи таурыхъхэр дужэгъуащ. ӏущи дыхъукъым, ди фӏэщ мэхъу псори. Абы жиӏэр зи фӏэщ хъууэ унэхъ делэжщ. Узыншагъэм умыгъэщӏэн щыӏэ? Псэр ӏэфӏщ. Уи узыншагъэри зыгуэрэ хъужынщ. Си сабийр еджапӏэм кӏуэжын идэкъым, шынэуз хъуауэ. Уэрамым зы щӏалэгъуали жьыкӏэфэкӏи темытыжхэ, шынэузым иукӏахэ. Къэрабгъэр щынэ ӏэрыпӏми щошынэ. Сэ къыстевмылъхьэ, пцӏы сыупскъым. Слъэгъуащ, хэсщ мэзым удыр. И нитӏым сырымэр къыщӏихыу. И набдзэ фӏыцӏитӏыр мазэщӏэм хуэдэу къурашэщ. Шейтӏанхэм мащэ къадетӏ, мелыӏычхэм шей ядофэ ар. Мыр иджысту пцӏэ дэлэшым шэн хуейщ. Дауэ фи фӏэщ сщӏыну пэж зэрыжысӏэр? Цӏыхубэм къыбдэмыщтэ ӏуэхум къару игъуэткъым. Сыт ар зиӏисыр? Хэту пӏэрэ мыр? И щыгъынми еплъыт. Шабзэ щымыӏэжри иӏыгъщ, къами кӏэрыщӏа. Уафи щӏылъи си ӏэпэгъуу, жьыбгъи псыи си ныбжьэгъуу. Ботэщей срихъумакӏуэу къуэдмэз цӏыкӏум сыщэпсэу. Мис, мис, мыра жыхуэсӏэр, фэ пцӏы соупсу жывоӏэ, флъагъурэ, флъагъурэ? Уэра къуажэ жылэ сахэзыхьар? Наӏуэ сызыщӏар уэращ итӏанэ. Блэр зытраукӏэ и шэрэзырщ, уи бзэ утекӏуэдэжынущ. Ясминэ, уэра итӏанэ. Лӏо сщӏэны, мобы и бзэгур къилэлу къекӏухь. Пэж, пэж. Фыхуейми, фи фӏэщ фыщӏ, фыхуейми, фымыщӏ. Ауэ сэ Ботэщей и къуэдмэзым сыщӏэсщ, къуажэхъумэу. Пцӏыупсхэм я псэр ӏузох. Пцӏыупс зи куэдым зызыхуэвгъэзэныр фощӏэ. Фыщыблэжкӏэ зыфплъыхь, сыкъэфлъагъункӏи мэхъу. Пцӏыр уэс ӏэшкӏэм хуэдэщ, нэхъыбэрэ бгъэжэху, нэхъ ин мэхъу. Цӏыхухэр къэбгъэпцӏыфамэ, абы къикӏыркъым ахэр делэу. Абы къикӏыр къомылэжьауэ дзыхь къыпхуащӏти аращ. Тыншу упсэуну ухуеймэ, умыфыгъуэ, умыдыгъуэ, умынэпсей, пцӏы зэикӏ умыупс. Жыӏэт, Фатимэ, и лэжьыгъэкӏэ Лэжьыгъэкӏэ ди Фаризэ адыгэ адыгэхэм щхьэкӏэ зыуигъэукӏыну. Псоми яцӏыху фащэхэр ед, нэгъуэщӏ. Арати, библиотекэм тхылъ щӏиха. А тхылъыр зытепсэлъыхьыр амазонкэхэра. Ар апхуэдизкӏэ хилъэсати, игу ирихь, дэри дригъэхъуапсэри, ар темэу къатщтэри, абы дрикӏуа. Ар хэт? Тхьэ иӏуэт слъэгъуа удыр къуэдымэзым щӏэсу жиӏэти, зыми и фӏэщ хъутэкъым. Дауэ пхуэпа-тӏэ амазонкэр, Фаризэт? Амазонкэри мыр ипэрей Джэгурэшым къахьа тхылъхэрат мыри. Дыхэплъу дыздэщысым ди егъэджакӏуэ Шухьиб Мусович ипхъу Анжелэ Кхъуэнэр. Абы жиӏа мыбы уеджакъэ тхылъыр гъэщӏэгъуэн амазонкэхэм топсэлъыхь жери. Седжэн жысӏэри мис мыбы нэгъунэ напипщӏ седжэри. Си нэгум къызэрыщӏыхьауэ всё щӏэмыкӏыж щӏыкӏэ. Ауэ сытми зы бэхуцей цӏыкӏу схуеякъым, ауэ уеплъми тӏэкӏуи дахэу плъагъуу. Нэхъ дахэжу стынуи хъунт, ауэ зэфӏэкӏар. Мыбы мыстхэр дауэ зэрыхэплъхьар мы? Тедгъэпщӏа ахэр гъущӏым ещхьыфу, гъущӏым ещхьыфу щэкӏ сымыгъуэтурэ сытми зыгуэрэ къэдгъуэтри. Ухуеймэ, пхуэмыщӏэн щыӏэкъым, ауэ. Сымылъэгъуа, сымылъэгъуауэ жыфӏэт щыжиӏам тхъат зауэ. Къыдихыжа къыщыкъуэкӏащ. Ди героиня мыст хъыджэбз хуэдгъэфэщами и хьэлщэнри абы хуэкӏуэу щытщи. Зозэгъ тегъэпсыхьа шы, шы мыгъаси, ну, мыгъасэкӏэ ӏэрыпӏу шы, шыщӏэ цӏыкӏу къуэкӏийми дэту. Дышэри абы бгъэдэтуи сурэтхэр тетха, видеохэр нэхъ дахэ хъуну жытӏэри. Зыкӏи шым щышынакъым, шыми зыри жиӏакъым, къришэкӏыу къуэкӏийм дэта. Хуабжьу лӏыгъэ зыбгъэдэлъ хъыджэбз зыри. Тхылъым зэритэмкӏи амазонкэхэр цӏыкӏунитӏэ щӏыкӏэ ягъасэт. Илъэсипщӏым нэсамэ, ар уже пари пхуещӏэжынукъым, жат. Илъэсиплӏым нэсауэ пхъэхэр, ну, лъакъуэм дэлъу шым зэрытесыфыным хуэдэу къагъэхъуу щыта, сытэ кӏэпхын кӏэщӏ цӏыкӏур кӏэщӏэлъу. Лъакъуэм лъэрыгъхэри, и ӏэпщэм ӏэрылъхьэхэри мо нэхъ зауэлӏым ейм ехьэлӏа хуэдэу. Плъыжьыр къыщӏэдгупсысар мэзым хэгъуэщэну жысӏэри, и серый цветыр плъыжьымкӏэ и нэм къыфӏэуэу ипэ дыдэ къызэрилъэгъуар къуэдмэзым именно плъыжь фэра. Нтӏэ, еджапӏэ тхыдэщым игъащӏэкӏи къыщӏэнэну костюм хъуа. Дыхуэныкъуэщ. Хъарзынэ. Иджырей пкъыгъуэу и дамэм щӏэлъри тыншыбзэу къэбгъэсэбэп. Шабзэм ехьэлӏауи я дади тхуищӏа хъыджэбзкъым я дади. Шабзалъэри дыда, ари фэм къыхэддыкӏри. Шабзэм и къури ари ди зы егъэджакӏуэ фызым Фаризэ ущыдэкӏэ зыгуэркӏэ къыпщхьэпэн жери зы махуэ куэду къихьати. Абым къыхэтхри ари дыда. Мурат и анэм мо шабзэр къытхуихьа пщӏантӏэм зыгуэрэ диӏэ сабийхэр ириджэгуу щыта жери. Сытми зы нэрыбгэкӏэ зыри длэжьакъым. Дадэхэм ехьэлӏауэ дыщынэсакӏэ Шыбзыхъуэ Барэсбий Нухович и къуэрылъху цӏыкӏум деж щыщыскӏэ Фи дадэ сытыт жыпӏа, жиӏэр Мурат-тӏэ, уи адыгэбзэм ехьэлӏауэ? Текстхэм къыскӏэлъоплъ си псэлъэкӏэм елъытауэ, езы сценарийхэми зэзэмызэрэ хэлэжьыхьуи щытат. Адрей кӏуа джэгум нэхъапэу дыщыджэгуам, фыцӏыхужу къыщӏэкӏын лӏыжьыр баш иӏыгъыу тету. Ар ди дадэт къезгъэжьатэр, апхуэдэуи хэлэжьыхьт езыри. Тӏэкӏуи сценарийм кӏэлъыплъу, дэ ди зыщӏыкӏэми сэри къыскӏэлъыплъурэ, зэрыджэгун хуейр сытыр, къызэплъхэм зэрыхуэзгъэзэн хуейр къызжриӏэурэ къыздэӏэпыкъут езыри. Абы и ныбжьэгъуу щыта артистышхуэ Тӏэпщӏыхуэфӏ Астемыр. Астемыр и лэжьыгъэм щыщ и зыщӏыкӏэ Барэсбий Нухович дэслъагъу хуэдэу къысщыхъут. зэрызэныбжьэгъуар ямыгъэгъущауэ. Сценарий ехьэлӏауэ абдежым зи гугъу ищӏхэм а тхэным нэмыщӏу уэрэд куэду хэта фи лэжьыгъэм. Музыкэ пшыналъэ, уэрэдхэм абы кӏэщӏэт усэхэр, ахэм хэт елэжьар, Таужан? Фатимэ. Фатимэ. Псори ууейт, ара? Елэжьар сэра нэхъ дыхьэшхэну, макъамэр нэхъ нэжэгужу щыту сыхэплъурэ къэзгъуэтмэ, Абы техуэу псалъэхэр зэсхъуэкӏыурэ, адрейхэри езгъэдэӏумэ, фӏы дыдэ хъуа жаӏэмэ, сыгуфӏэти къэдгъэнэжт. Мис мыдей тӏэкӏу зыгуэру щыт, тӏэкӏу дигу ирихькъым жаӏэмэ, нэгъуэщӏу зэсхъуэкӏыжт. Я цӏэ щыжаӏэжкӏэ, зыкъыщагъэлъэгъуэжым дей зым зым хужаӏэхэри сытри, псори псалъэжькӏэ зэхэтахэ. Иджы ещанэ зытеухуа тӏэкӏуэ къыджефӏи. Ди ещанэр зытеухуар щхьэж и зэман езым и пэж иӏэж. Дэ абдей къэтщтар иджысту псори дызыгъэгузавэ телефон ӏэрыпсалъэра. Нтӏэ, нтӏэ. Адрей ди джэгугъуэми ари къэдгъэсэбэпа. Иджыстурейми ар къатщтэри абы цӏыхур къуажэм дэсым Езы хьэблэм дэсым щыгъэтыжа унагъуэм щӏэсхэр зэрызэмыпсэлъэжыр. Зы пэшым щӏэсым. Зы пэшым щӏэсым ар иджысту къапщтэмэ, иджысту дунейр ара зыхуэкӏуар. Абы къытетщӏыкӏри, абы дыкъиджэгукӏри ара зэрытщӏар. Девгъэплъ ныбжьэгъухэ-тӏэ. Ещанэ ӏыхьэм Жьакуэм яйми, Ботэщейм яйми. Зы гъатхэ махуэ дахащэу сыкъыщӏихат сэ мэзу, Адыгэ пщащэ дахащэу срихьэлӏат жэнэтбзу. Жиӏэхэм щыщу зы псалъэ къысхуэмыцӏыху неӏэмал, Ди бзэкӏэ дызэгъэпсалъэ, ауэ не урысыбзи. Дэнэ ущыщ уэ дахэр? Пщӏэрэ уэ щӏалэр жьакуэхэр? Дэнэ-тӏэ уи жыхьапхъэр? Сыт щыгъуи ар сэ си ӏэпэгъущ. Дэнэ ущыщ уэ дахэр? Пщӏэрэ уэ щӏалэм жьакуэхэр? Дэнэ-тӏэ уи жыхьапхъэр? Сыт щыгъуи ар сэ си ӏэпэгъущ. Дейуэ диӏэр зэгъужауэ, ди хэкужьыр бэгъуэжауэ, ди къэкӏуэнур нэху хъужауэ Тхьэм адыгэм дигъэлъагъу. ӏущыцэ, плъагъу абы и цӏыхухэр. Кӏэ баринэу сэ си Лие нащхъуэ цӏыкӏуу дахэкӏей, тхьэӏухуду езы цӏыкӏур нэжэгужэу си дуней. Уэрэд дахэ дыдэхэри жывоӏэмэ фэ. Хэт мыдэ иджыри щӏэсыр? Макъыр си нэӏуасэщ. А сымыгъуэрэт, нобэ делэ хъурей хъуай, зыри умыцӏыхужу. Макъыр си щхьэгъусэм ейщ. Ауэ и сурэтыр ещхькъым. Дахэзилэ. Сыт узыхуейр? Аху, уэра итӏанэ? Уи сурэт итыжкъыми. А уи ӏупэм сыт къыщыщӏар? Бжьэ къеуа? Ара? А уи ӏэбжьанэхэри сыту ӏейуэ пыкӏыкӏа? Лэныстэ пэмылъэщыжмэ, пхъэхыр къыпхуэсхьын? Сыт къыщыщӏар? Сыт есщӏар? Си ӏупэр сымыцӏыху, уэ уи щхьэра си гугъэ нобэ бжьэ зэуар. Алыхьым гъащӏэ кӏыхь кърит нобэ мы нэхур зыгъункӏыфӏам. Бын хьэлэмэт зэрызиӏэр къызигъэцӏыхужащ. Пэжым нэр ирекӏ, ауэ ар сыт щыгъуэкӏи жыпӏэмэ нэхъыфӏщ. Удзыр бгъэгъунумэ, псы щӏэмыкӏэ, лъэпкъыр бгъэкӏуэдыжынумэ, бзэншэу къэгъанэ. Гуэлъэпагъ фӏэбдзар дзапэкӏэ бощтэж. Аращи, ди бзэр фымыгъалӏэ, адыгэбзэкӏэ дывгъэпсалъэ, дывгъэхъумэж дэ ди бзэр, ди хабзэр, ди нэмысыр, ди лъэпкъыр. И бзэр фӏэдахэмэ, ар лъэпкъ узыншэщ. И бзэм хуэлажьэмэ, ар лъэпкъ уахътыншэщ. Адыгэ лъэпкъыр дызэкъуэтынщ. Ди бзэм и щӏыхьыр лъагэу тӏэтынщ. Дэри мы Джэгурэшым дыхыхьа лъандэрэ нэхъ мащӏэуи, пэж жысӏэнщи, нэхъ мащӏэуи тхэсын щӏэддзащ псори. Абы къихьар. Зэман яӏэжтэкъым. Мыбы урипсалъэмэ, жэщ хъуху жыпӏэни бгъуэтыну. Сыт къэна жытӏэн хуеяуэ дэдгъэхуауэ Фаризэт, Фатимэ, Таужан? Унэгъэс Зэмрэтрэ Расиятрэ ахэри къыддэлэжьахэ, дгурымыӏуэ хуэдэу щытхэм дей Зэмрэт щӏэгъэкъуэн къытхуэхъуа, езыхэри сценэм щытетхэм зызэращӏыну, къызэрихьэнухэм я хуабжьу абыкӏи. Артистизмыр зыгъэлъэгъуэн хуей ӏэщӏагъэр зи ӏэщӏагъэра. Ар-тӏэ зи ӏэщӏагъэра хуабжьу, езы сабийхэми абы жиӏэр зыхаубыду апхуэдэу щытахэ, хуабжьу сэбэп къытхуэхъуахэ ахэри. Иджысту уи жагъуэ зэрыхъунщи, ди сабийхэр и нэхъыбэр урысыбзэкӏэ псалъэу къотэджхэр. А Джэгурэшым мис мы сабий джэгуахэми езыхэм яфӏэгъэщӏэгъуэну, адыгэм апхуэдэ диӏа, апхуэдэ псалъэ диӏэ жиӏэурэ яфӏэгъэщӏэгъуэну езыхэри хэта. И сабий куэди къыдэлъэӏуахэ иджы, дэри дывгъэджэгу, дэри дыхуей жаӏэу. Командэр цӏыкӏутэкъым. Фатимэ уэрэдхэм де Мурат зэрыщысым щхьэ жысӏэкъым. Ярэби зыгуэрэкӏэ къыхихыну пӏэрэ уэрэд жыӏэныр? Абсолютный слух жыхуаӏэм хуэдэ зэриӏэр и уэрэд жыӏэкӏэм и закъуэ хужыӏэну пӏэрэ жысӏэри моуэ зызэхуэсшат къыщихьам щыгъуэ. Фӏы дыдэу жиӏа, диша Фӏы дыдэу жиӏа. Сокӏуэ, сокӏуэ сынэмысэ, Фатимэ ди шхапӏэм деж. Удыныр сэ къыстохуэ. Удын куэди сэ къыстохуэ. Зэман текӏыу зыкъэсщӏэжмэ, ӏущ сымыхъуу пызодзэж. Зэман текӏыу зыкъэсщӏэжмэ, ӏущ сымыхъуу пызодзэж. Сыту пӏэрэ фи мурадыр еджапӏэ къэвухмэ, сыт хуэдэ класс иджысту? Еянэ. Уэ-щэ? Епщӏанэ иджысту. Тӏэкӏу пасэ фэста упщӏэр ара? Сэри Сытым тебубыдэрэ? Иджысту согупсыс юридическэм абыкӏэ сыкӏуэну седжэну адэкӏэ си мурадщ. Уэ-щэ? Юридическэ. Мыбы ипэ Джэгурэш закъуэракъым Мурат ӏэджэми хагъэхьэри школым. Судебный процесс къагъэлъэгъуа. Къардэнхэ я зы хъыджэбз цӏыкӏурэ Мурат адвокату, ар судьяуэ. Щӏэсу хъуар дагъэдият. Пэж дыдэу джэгуахэ тӏури. Абы кӏуэми, ари дахэ дыдэу къохъулӏэ. Пэжыр жысӏэнщи, сэ тӏуми садэщӏ хъунутэкъыми, зэхуэдэу лъагъуныгъэм и хьэтыркӏэ сеплъатӏэ. Жьэкуэм япэ увыпӏэ къахьыну сыгугъэ, сыгугъэ хуэдэурэ, итӏанэ сыхэплъэжрэ сыхэплъэжрэ фи текстхэр мо Ботэщей фэ къывдэщӏа ди Институт гуманитарных исследований жыхуэтӏэми и директор Щакӏуэ Ахьмэд. Тӏуми зэдэдгъэщӏагъуэу псалъэ гъэщӏэгъуэн къэвгъэсэбэпахэр а тхылъ къизыха жыхуэпӏар хэкӏуэдакъым. Хэкӏуэдакъым, а хуабжьу гъэщӏэгъуэну щыта. Мохэм яйхэм я псынщӏэрыпсалъи, Жьакуэм яйр тексткӏэ зы пылъхьэ имыӏэу щыта. Тӏумикӏи зэхуэдэ къабзэу зэрылэжьар ар хуабжьу. Дэри дигу хэхъуа жюрир гугъу зэредгъэхьар. Ехьа, ехьа. Къыхэпхыфынутэкъым. Дэ дыщыкӏуэм Къыхэпхыфынутэкъым ар хуабжьу. Фатими Ауэ зэпеуэ щыхъукӏэ зы япэ ищауэ щытын хуейт. Ар хэмылъми, Ауэ гузавэ. мыр къыхэсхыну сцӏыхуакъым си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, тӏури сигу ирихьти. Мыбы ӏэмал имыӏэу япэ увыпӏэр къэпхьэныр, ар Беслъэнейри адрей Зеикъуэри хэтауэ хъуам, си гугъэщ фэ фщӏам хуэдэ дыдэу ахэри ар дыдэри ялэжьауи, сытми япэ къэтхьакъым жоуэ я ӏэ ирамыгъэхуэхуу, дяпэкӏи абы телэжьэну. Апхуэдэу согугъэ. Ехъулӏэныгъэ фиӏэну щӏалэгъуалэм, ехъулӏэныгъэ фиӏэну нэхъыжьхэм. Сэбэпышхуэ мэхъу Джэгурэшыр хуабжьу. Сабий къудейхэракъым, дэр дэ ди дейкӏи, ди бзэм щхьэкӏэ, дэркӏи сэбэпышхуэ хуабжьу мэхъу. Тхьэ игъэпсэу къэзыгупсысахэри. Фӏыщӏэгуапэ фхузощӏ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, фызэплъам дэрэжэгъуэ къывитамэ хуабжьу ди гуапэ хъунущ. Мы псор щӏащӏэжыр адыгэбзэм и хъумэнращи, кхъыӏэ, пщэдейрей махуэр сыт щыгъуи жызоӏэ, фи бынхэм я деж къыщывмыгъэувыӏэ, я анэдэлъхубзэ дахэр яӏурымылъу къэвмыгъэтэдж. Аращ и фӏыкӏэ. Это ты в 7 лет стащил кортик у деда. Это тебе мужики со двора говорили «Боец!». Это ты никогда не боялся драки. Это с тобой, ей везде спокойно. Это на тебя друзья всегда могут положиться. Это ты не можешь остаться в стороне. Это ты. И здесь ты, среди своих. Здорово. Стань героем для своей семьи и для своей страны. Делай то, что действительно важно. Служба по контракту – это стабильность для вас и вашей семьи, достойное и гарантированное денежное довольствие, жилищное обеспечение, современное обмундирование, серьезная профессиональная подготовка, новейшие системы и комплексы на вооружении. Помимо федеральных мер поддержки предусмотрены и региональные практически во всех сферах – медицина, образование, культура, психологическая и юридическая помощь. Федеральная единовременная выплата при заключении контракта от президента России составляет 195 тысяч рублей, а региональная выплата от главы Карачаево-Черкесии – 400 тысяч рублей. Поступая на контрактную службу, вы выбираете честь, отвагу и доблесть в качестве своих жизненных принципов. Обращайся в военный комиссариат по месту жительства и пункт отбора на военную службу по контракту по телефону 8 878 2 26 04 61.